Lagian atuh Bang Jongpling lagu-laguan pengen traktir kita, ngajakin jalan-jalan lagi ke sini. Buktinya kan kayak gini jadinya. Udah mau malam ya lu? Lah iya, makanya itu. Lalu sekarang gimana ini? Udah kita malak aja, nunggu mangsa kita lewat. Ya udah, mau gimana lagi? Nah, lu. Yang dagang, apa kayak beli apa? Gua kan mau traktir lu. Oh, punya duit. Punya duit, Bang. Punya lah. Ya udah. Lu nggak ada rokok, Jalu? Nggak ada. Mau beli emang? Cengir mah baru tahu tempat ini, Bang. Sekarang kita mau kemana lagi, Bang? Nah, sekarang mah kita nungguin tukang es dulu kek, apa kek? Haus banget tahu. Ya udah, duduk aja di sana yuk, biar kelihatan ada muka dekat lampu mah. Gua kan mau traktir lu berdua. Oke, ya. Bang. Emang abang kagak ada duanya. Baik ini. Iya, lampu. Jalu. Siapa? Emangnya lu kagak punya rokok pisan? Kagak. Demen banget lu mah hidup gue. Ya kadang-kadang katanya abang yang beliin rokok, katanya mau traktir kita. Kirain lu ada dulu rokoknya. Kagak ada rokok gua. Pelit dia. Banyak pelit, kagak ada duit gua. Rambut doang gondrong. Ya udah Jalu, beli-beli nih pakai duit gua. Ya. Beli minum ya, Bang? Iya. Haus. Jauh soalnya. Waduh. Jalu, dompet gua kemana ini Jalu? Lah, abang yang ngantongin. Pokoknya gua nggak mau tahu gua. Harus ada dompet gua. Lu cariin sekalian. Kagak jadi beli minumnya. Pokoknya lu kudu usaha. Ya udah dah. Gua mau. Tapi abang ditunggu di sini ya. Nah, iya gua tungguin, masa gua tinggalin. Ya udah tuh. Ngir, jalan, yuk. Ngir, berdua tuh aja. Ke warung, beli rokok sama air. Pokoknya, aduh. Gua mau nggak mau tahu gua. Iya. Buruan. Lu keren sih, Mal. Punya villa. Keren lagi. Ih, iya ya. Bagus. Kenapa baru bilang sekarang sih? Iya, Mek. Maaf gua. Bukannya gua nggak mau ngomong. Oh ya, ngomong-ngomong gue baru inget nih. Nanti lu berdua bantuin gue ya buat ngurusin villa gue di sini. Soalnya kan nanti teman-teman gue mau pada datang nih, mau pakai villa. Jadi ya gue minta tolong aja deh buat sama lu berdua buat jagain villa gue. Gimana? Bisa nggak? Bisa. Ide bagus, Mal. Iya. Bener ya? Ya udah kalau tempat kayak itu gitu kan enak. Aduh. Segala dompet hilang. Yang beli rokok kemana? Pokoknya si Jalu kalau kesini harus dapet duit sama dompet gua. Kan hebat si Jopling. Ngomong banyak duit bae. Yang ngibulin kita kali lu. Gak tahu itu dia. Tolong aku dompetnya hilang. Sini aja udah. Lu duduk di kayak gini ntar gua dipatok ular lagi. Oh. Sekarang kita nyari mangsa apa? Ya udah, nungguin orang lewat aja dah. Lu yang duluan ya? Iya, ntar gue yang malakin ntar. Ya, lagian atuh Bang Jongpling lagu-laguan pengen traktir kita, ngajakin jalan-jalan lagi ke sini. Buktinya kan kayak gini jadinya. Udah mau malam ya lu? Lah iya, makanya itu. Lalu sekarang gimana ini? Udah kita malak aja, Nunggu mangsa kita lewat. Ya udah, mau gimana lagi? Nah, lu. Apa? Sasaran empuk itu lu. Anjir. Itu mah gua kagak berani, Ngir. Kegedean itu. Tadi lu katanya oke-oke dulu aja. Sekarang lu kayak gitu. Ya. Rambut aja lu digondrongin, nyali kagak ada. Bukannya kayak gitu, lihat kapasitas kita aja. Dia kan gede badannya, Mas. Katanya lu tadi paling depan oke. Gua kan di belakang dorong. Ya, inti mah kita yang sepadan aja, jangan yang tadi gede banget. Pas aja ya, ntar kalau nemu lagi lu kagak itu gua iya, bokin lu nya. Bah, no. Ono aja no. Kita samperin ayo. Daripada kagak ada. Kagak mau lu. Iya, gondrong kayak gitu gua mah takut. Datang bae, ada gua udah. Ih, lu kagak mau gua. Bus, ada gua. Kagak mau ah. Ya, cemen amat sih udah ada gua nih. Kagak mau ah. Ih. Ayo. Lu mau di situ? Parah banget lu. Ada gua. Bang. Nah, apa lu? Bener kata gua kan, serem mukanya. Lah, apa lu? Hah? Gua minta duit, Bang. Lu minta duit, lu malah gua, ha? Lu malah gua. Berani-beraninya lu malakin gua, ha? Berani-beraninya lu. Lu gak tahu siapa gua sih ya. Hah? Ampun, Bang, ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ya, Bang, ampun, Bang. Ampun, Bang. Lu ketemu gua lagi, awas lu ya. Mentang-mentang gua sendirian lu berdua. Ampun, Bang, ampun, Bang. Ya, Bang, maaf, Bang. Awas lu. Semua ini gara-gara lu, jalu. Lah gua ge apa? Ah. Ya udah, gimana gua? Pusing gua. Jompling aja. Wuh. Lama banget si jalur masih cengir. Sing bala gua lah. Nyuruh si jalur masih cengir. Sama aja nyuruh bebek gua. Belangsak gua lah. Sial. Gara-gara hilang dompet. Jalur cengir lama banget. Belangsak gua di sini. Cukup mal. Wah, elah. Capek-capek dari gunung tutup. Gimana dong? Gua punya ide nih. Di mana? Ide apaan lu? Kita ketok-ketok aja. Ada emang lu kira apaan? Ketok-ketok. Bisa ayo. Dikira mau namu sama kita, gila lu cung. Ikutin aja deh gimana. Kesana aja, kesana aja coba. Lah. Kok itu ada Bang Jompling? Ngapain ya? Bukan itu orang gila itu mah. Masa sih ah? Iya. Bahaya coba. Guys. Ya kali ah. Lah, itu mah Bang Jompling tahu. Bahaya, Mek. Bukan. Coba kita lihat yuk. Ngapain dia di sini? Lah, iya itu Bang Jompling itu benar. Bukan, ih. Benar Bang Jompling tuh kan. Orang gila ini. Jompling ngapain tuh di sini? Saudara nggak ada apa nggak ada? Ada aja dia mau jajan. Tanya, Mek, tanya, Mek. Bang. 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 Iya Bang Jompling. Iya bener Bang. Tumben lo di sini. Lah lu ngapain di sini, Bang? Gua belangsak ke sini. Lah, lu siapa ke sini? Lah kenapa, Bang? Tiga gua ke sini. Tadi gua mau neraktir si Cengir sama si Jalu. Belangsak dompet gua hilang. Ini botanya mana bocahnya sekarang? Tahu. Cuma dikerjain tadi, Bang. Bohong kali, Bang. Ah. Bang, udah mending ikut kita aja. Iya, kita mau jajan. Jajan di mana warung udah tutup? Ya, di mana kita nyari? Ketok-ketok, Bang. Ketok-ketok dia cuma punya ide, Bang. Ketok-ketok sini, Bang. Ya udah lu. Pusing gua. Rampok. Dah, ayo gampang ntar kita beli kopi lah di situ lah. Bawa tuh kucing lu. Kucing ikut mulu dari tadi. Oh, bukan bawa dari kamu. Coba lu yang ngetok, lu katanya punya ide kan. Bang. Udah. Lah, si Michael. Kita bisa enggak? Enggak ada kali ini. Ya orang tutup. Tutup bego. Iya. Terus di mana lagi nih? Di mana lagi yang ada toko? Oh, Gua diajakin enggak? Ya ayo Bang, ya elah, ketinggalan lagi. Wah, lagi. Bodohin baik. Yah, itu juga, Mal. Gimana dong? Kita duduk dulu situ ya. Udah banget nih. Emang lu bisa dibuka, Mel? Apa aja? Kalau ada kunci bisa dibuka. Cung, cung. Aus lagi. Buka aja, Mek. Bisa kali, Mek. Kita ntar sangkanya maling. Bisa gila. Bapak ya gue, Bang. Kamu fokus dari mana lu? Kita dari villa, Bang. Nggak tahu ya. Cuman sakit. Gua sama gua hilang. Langsak. Bohongin kali ah. Padahal dari dulu dia emang belangsak ya. Iya, enak banget kalau Iya lu. Enak banget kalau ngomong. Udah ditemenin nggak galak lu. Lah abang kayak nggak tahu. Apa lu nyenengin temen? Ya kan ini Belangsak. mau disenengin ya, kita mau beli Enak banget kalau ngomong. Buset. Lu balik-balik lu resi resi. Ini kenapa? Gimana? Jangan dideketin ya. Iya lu sih, Mal. Ya ajak-ajak ya. Kan Michael yang ngajakin. Asli gara-gara lu. Ya udah sekarang mah kita pulang aja ya. Kita biarin Jompling mah tinggalin aja. Kalau BBM tuh adalah duit kucing mah. Beli minum mah di depan lah. Iya ntar gue beliin ntar. Udah jangan segera dipikirin baik. Mana ini? Cuma dompet gak ada isinya ge. Ke siapa? Kamu Iya, berani Bang. traktir. Banyak kali duitnya. Bang, bang, lu punya anak buah lu, Bang. Iya tuh Bang. Ini panggil, coba panggil. Ya lu. Penyihir. Lah, lu Bang ada di mana Bang? Lu habis dari mana, Jalu? Penyihir. Gua dipukulin orang, Bang. Gua suruh ke warung. Gua pas mau Lama malak, banget. pas mau Enggak ini malak, gua Bang. dipukulin. Dilihat apa nih Bang? Korban Bang. Tadi kan abang nyuruh kita beli rokok. Nah, duitnya kagak ada kan? Kita malak aja. Ya lu PA. Bang preman. Rambut Iya, lu gondrong. Iya, Jalu lu, Bang, Iya. kata gua jangan, jangan. Kagak percaya jalunya. Jadi kayak gini. Ya, terus Gua gimana? nungguin lu kelamaan, makanya gua jalan aja sendiri. Pusing gua. Ya udah. Lu yang malak lu, ntar gua datengin. Gimana? Oh, Bang. Ya udah lu ikut gua dulu. Makan dulu. Kenapa lu? Kenapa tadi? Gua dipukulin gara-gara jalu, Mal. Kenapa emang? Kata gua jangan, itu serem. Jalu, gak apa-apa, gua aja berani. Lu abis ngapain? Malak jalu. Ya lu malak, ya iyalah jelas lu Kata gua jangan, jangan. Gampang doang. Jalu yang Enggak, tolong. pikir gua berani, taunya dia lebih jago dari gua, makanya ya kayak gini. Jatuh kali. Jangan sembarangan jadi orang mah Jalu. Emang ini kampungan lu. Dia nggak punya, ini kampungnya dia si Jalu coba, Mek. Jangan so jago kalau di mana-mana mah. Itu muka lu itu. Lu kayak apa gitu? Tetap udah kayak udang. Udah dari direbus. Kita banyak. Tapi iya kan yang Jalu. Kayak mukulin kita tadi. Iya. Gua Bang. Lu gua samperin. Bang, hati-hati, Bang. Bang berani Bang. Gua ajak Bang Nyok. Jago gua. Tuh. Itu gondrong-gondrong lu gua kayak kenal tuh ya. Sama gue kenal. Siapa? Siapa sih? Oh, jadi lu. Kakak. Lu bener, Jok. Jomplang lu. Iya bener, Kak. Iya, ini udah pulang. Pertemuan yang sangat dramatis. Emang itu siapa, Mek? Kagak tahu. Pacarnya kali, Mek. Iya kali pacarnya. Ah, bodo amat. Eh, pulang, pulang, udah malam, pulang. Ah, gua sakit. Waduh, dompet gua jatuh. Ya. Beneran, Jalu. Catatan buat ininya. Waduh, Jalu. Apa? Dompet gua jatuh. Dompet gua jatuh nih, Wak. Dompet gua kemana? Kagak ada. Dompet gua kemana ya? Gitu. Bukannya nggak mau ngomong-ngomong. Bukannya ngomong-ngomong. Iya, gua bukannya nggak mau ngomong, Met. Cung. Oh iya, gua baru ingat. Nanti lu berdua bantuin kontrol. Tai banget sih, dia aja ini jawab dia. Tadi kan aku sepi banget. Ayo, ayo. Udah, udah. Lagian atuh. Apa? Kirain dia mau naktir kita. Lu lagian apa atuh itu? Action. Si Adel. Apa? Sasaran empuk itu lu. Anjir, jangan yang itu, Del. Del. Anjing, dia besok dan action monyet. Aduh. Woi, Bang. Dulu itu si Godeng. Tuh aing jadi kumaha aing. Oh, jadi lu. Ini.